Dede Channel, jangan lupa like, subscriber, comment and share karena gratis ji, gratis, gratis. Oke. Aga lo makan dia ada gratis mato. Aga lo jama-jamanga ya. Pura ka biasa na jama-jama. Aga ro di. Oh, wissenni. Lo kataro ladang. Wow. Ladang. Nah, aku sedih bayangkan cawa na. Bruh. Aja ni lah. Jama-jama. Halo. Assalamualaikum. Mak, karebatta, Mak. Oh, deceng mua. Iya. Bu. Manre, Bu, lupu ka, Bu, lanu. Aja ni lah. Tunggu pembalasanku. Wow. Bruh. Memang kerja macam. Taruh ladang. Awwah. Iya, deceng pale, Mak. Lo kayo lo manre. Lupu ka. Assalamualaikum. Bo, telepon ni ka. Ayo pale. Oh, tajengi lah, muanre matu iye. Rasakan. Bruh. Rasakan ni pessena ladang maneng. Wow. Jama-jama ka biasa. Jadilah pembalasanku. Bruh. Bruh. Muanre matu ye. Nampanna jadi dong. Cappu toni kecae. Dena gaga lona mabbiai kecae. Dena. Dena gaga keca. Anre asa nombe. A few moments later. Ayah, jokkani mai. Iya, iya, iya. Aja ni. Alhamdulillah, teku bale, bale janggo, manu. Sudah. Bale janggo. Coba manu lah. Agak coba tak? Allah, pas apa tuh? Yo, eta, eta mu. Balik, Pak. Kata, oke, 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 oke. Kata juga. Mister Dewi sama ladang, atau ladang. Bruh. Fisik sa. Betul, kita. Bruh. Wai, wai. Ina, pale kue. Hah? Hah? Atau kapal ladang? Mister Dewi madu ladang. Hah? Are. Hah? Coba ya. Are, wede. Are. Ini nih. Terus deh. Ibu tahu, Bu. Ibu. Mana liwat pesan, Bu? Hah? Sama. Serang. Jangan biasa. Mama yang terus pakai wae. Halo, jangan lupa subscribe Dede Channel. Oke.